Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: ацитрус шәырхкқәа, амандарин ашәырӡ аларҵәара ахьынӡамоу. Амашьынатә сервисқәа русушьа, акадрқәа разымхара ыҟоума? Анцәа имҵаныҳәарҭа ҿыц, аџьашьахә рҿиаҩы Никәала ихьӡ зху ауахәама аатит Тамшь ақыҭаҿ. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ҳдырраҭара ҳалагоит ажьырныҳәа 28 рзы имҩаԥысыз ахҭыс ала. Аџьашьахә рҿиаҩы Никәала ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ аатит Тамшь ақыҭа. Иара ахьдыргылаз аҭыԥ аҿы ауп шәышықәса раԥхьагьы ауахәама ахьыҟаз, аха уи ухы иаурхәартә иҟамызт. Тамшь ақыҭа иалҵыз Резо Занҭариа иҭаацәа иҟарҵаз аԥшьгарала иалыршахеит аԥшьаҭыԥ ҿыцгьы аргылара. Аартра далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахьиба, акультура аминистр Даур Ақҩба, аҵара аминистр Инал Габлиа, Тамшь ақыҭа ауааԥсыра, Очамчыра араион анапхгара. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Уажәшьҭа ҳтәыла ауааԥсыра ҳаиҳа зымчу гәык-ԥсык ала ииҳәарц, адоуҳа мч змоу аԥшьасахьақәа иреихырхәарц инеир рылшоит Тамшь зышәқәа аарту ауахәамахь. Иара аџьашьахә рҿиаҩы Никәала ихьӡ ахуп. Ус реиҳәеит: сара шәоуп, сара сыла иҭало даҽа хаха уоит. Ари аҭыԥ аҿы акыр шықәса раԥхьагьы аԥшьаҭыԥ гылан, иароуп еиҭашьақәыргыло. Аҭыԥантәи анхацәа рыԥсҭазаара аҟынтәи ауахәама иазку ргәалашәарақәа ирзааҭгылоит. Иҟаҵамызт ҳәа ари шәышықәса хыҵуеит ашьапы. Абри сара сабшәа 25 шықәса ихыҵуан, данаԥсуаз, Қәыҭа Занҭариа сиԥҳа ауп сара. Абрахь акәтаӷь анааҳгоз абна хыҵәан иаан, аха ааи, шәхашәмыршҭын, убра акәтаӷь ашьшьыҳәа ишьҭашәҵа ҳәа иҳәон. Ибжьы ҵакны ауахәама ашәа иҳәон, амрахь ихы рханы, ҩныҵҟа дыҩнагылан, адәахьы удәылҵыр ҟалозма, ари зегь ԥырымҽи усҟан. Нас ҳаргьы ҳшьамхышуан, амин ҳҳәон. Ари ҭоурых ду змоу акоуп, уи иҭызҵаауа ауаа ыҟазар акәхап, иҭырҵаауеит. Сара сеигәырӷьаны сааит, са сеиԥш ақәра змоу зегьы еигәырӷьаны иааит абра. Ажәлар ирыгымзааит абри аныҳәара, аиҳаби еиҵби ирдыруа Анцәа иҟаиҵааит, абзиара аҟазааит Аԥсынра. Џьабаа баны иаҳзаҟазҵаз Анцәа аԥхьа наргылан, Анцәа илаԥхара уаат аҿар ара Тамшьаа аҷкәынцәа. Иҟан, аха издыруаз, иахааныз ааины ихырхәан, иныҳәаны ианцозгьы ыҟан. Аха еиҿкааны ауаҩы дныҩналан, дтәаны, аԥсшьара аганахьала иҟаӡамызт. Аха иахьа еиҿкаау зегьы иаргәырӷьеит, хәыҷгьы дугьы. Ари ԥсҭазаароуп, ари дунеиуп. Аԥсуара мыӡаат, аԥсуара ҳаиҿкааны ҳамоуп. Ҳҭоурых дууп. Ҳмилаҭ иага имаҷӡаргьы, реиҿкаашьа аԥсуароуп. Ари аԥшьаҭыԥ аиҭашьақәыргыларазы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы имҩаԥган аусурақәа жәпакы, урҭ зегьы рымҩаԥгара залыршахомызт анцәа ихаҵара злоу ауахәама аԥеиԥш зықәхьааз Резо Занҭариа иҭаацәа иҟарҵаз адгылара акәмызҭгьы. Хышықәса рахь знык, хәышықәса рахь знык арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит. Абра дааит Резо Занҭариа иан, илбеит абри ацерковь. Уи уаанӡагьы ара дынхон, илдыруан, егьиуан, аха, ну, ааҵара шауаз, ацхыраара шаҭаху абри лхахьы иаалган, Занҭариа хәышә роума ҳтәан, Еҭери Андреевна дааҩналеит. Абри амца лыццазшәа убас дҟаԥшьӡа, ус лҳәеит: Резо, лҳәеит, абыржәы акы суҳәоит, са спенсиа иахьа инаркны мааҭгьы инысхӡом, Убри 10 шықәса аҭахума, 20 шықәса аҭахума, сыԥсы ҭаны саалар, аԥарақәа зегьы убрахь исышьҭуа, амала авагылара суҭароуп, лҳәан, абас аидеиа цәырызгаз Қобалиа Еҭери Андреевна лоуп. Ари ԥшьышықәса инрыцны иаҿуп, лабак акәзаргьы ишьҭыхны иааганы абри адырҵар, зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳара. Ауахәама иԥшьеит Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Аԥшьаҭыԥ аартра иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи иԥшәмаԥҳәыс Аелита Аахьиба. Абра иахьатәи аныҳәара дуӡӡа, абри ауахәама, иара идуӡӡам, аха аҵакы ҳаракуп, аҵакы дууп. Абри аҵакы зегьы Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо, абри ашьақәыргылара изгәаԥхаз иеиԥш иргәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Ҳаидгылара, бзиабабара ҟало Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәазааит. Абра иахьа ҳарҭ ауахәаманы иҳамаз, абри ауахәама акрахыҵуеит иҳамеижьҭеи 200-ҟа шықәса иреиҳауп. Абри абас иҳаӡбеит ауахәамаҟны иҟоу ауаа зегьы. Абри шәара, Аслан Георги-иԥа, ишәаҳҭоит, шәара иахьышәҭаху, шәҭахызар, ари ауахәама иашәҭ, иахьышәҭаху шәара ишәҭаху, ара шәааи, абри шәыдҳкылара шәаҳҭар ҳҭахуп. Ари зегьы абжьы иаҳамҭаз, ари егьануп иара, абри уара иуаҳҭоит, уара иахьуҭаху. Сара иҭоуп, иҭоуп, батюшка, ари сқыҭоуп. Убри аҟынтәи иҭоуп ҳәа шәасҳәоит, батюшка, суаажәлар, сашьцәа, ари ара ауахәама иҭыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи, ари сара сыхьӡала ауахәама ҳамҭас. Зегь раԥхьаӡа ҭоуп ҳәа ласҳәар сҭахуп ҳара ҳарҵаҩы Еҭери Андреевна, абри шьапы зкыз, абра зегь реиҳа лара лџьабаа алоуп, Резо, Тамшьаа зегьы. Ари иаанаго убри ауп, шәышықәса инареиҳаны ари ауахәама ус лӡомызт, иахьа инаркны иҵегь ҳамчқәа ирызҳауеит, избан акәзар, ҳара ауахәама аҟны иааиуа Анцәа дхазҵоит, доуҳала дыӷәӷәахоит. Анцәа шәиныҳәааит, зегьы шәгәырӷьааит, аамҭа бзиа Анцәа ду ибзоураны иаҳԥигалап. Аџьашьахәырҿиаҩы Никәала иуахәамаҿы мызкахьы ҩынтә ахәаша аламас абшала анцәа иҳәарақәа мҩаԥигалоит аб Игнати Киут, аб Далмаҭ Гәаԥиа дицхраалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы имаҷым амашьынаҟаҵарҭатә ҭыԥқәа. Иҟоуп зныкала 10 машьынак инареиҳаны иахьгәарҭаша аҭыԥқәа, иҟоуп еиҳа имаҷу амашьынатә сервисқәа. Ажәакала, иахьеи уахеи иҳаҵагылоу, ҳамҩанызго ҳатранспорт маҭәахәык агхар иахьыҟауҵаша ыҟоуп. Аха иҟоума уи атәы здыруа ауаа? Асервис аҿы уаннеилак даҽа ҭыԥк ахь урмышьҭыкәа иахәҭоу амаҵзура рызрыдгалома? Абарҭқәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Астатистика излаҳәо ала, ҳтәылаҿы иааидкыланы иҟоуп 60 000 инарзынаԥшуа автомашьынақәа. Ҳәарада, дара зегьы рмаркақәа еиуеиԥшым. Иҟоуп зыҟаҵара маншәало, зымаҭәахәқәа аԥшаара уадаҩым, аха иҟоуп амашьынаҟаҵаҩцәа реиԥш аԥшәмацәагьы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа анрызцәырнагогьы. Автосервисқәа ракәзар, рхыԥхьаӡара маҷым, аха иааидкылан комплексла ибжьысыз амашьына ахьгәарҭо аҭыԥқәа ыҟаӡам. Амашьынаҟаҵаҩцәа ирҳәоит уи аиҳарак изыхҟьо атәы здыруа ахьмаҷу шакәу. Ауаа рацәаҩуп иҳадҵало, аха иҳалшо уиаҟара ирацәаӡам, избанзар, ишырҳәо еиԥш, аелектрик дҳамаӡам, амоторист дҳамаӡам, именно абри ходовой ҳәа изышьҭоу ауп иаҳҵо. Клиент дааир, зны ҳахәаԥшуеит иагу иабзоу, аходовой часть, список иаҳҭоит, запчастьқәа иаҭаху зегьы. Ианеулак дааины иҽаниҵоит, аамҭа иаҳҳәоит, данааилак, иҳаԥсахуеит. Иҟалалома, нас, убас еиԥш ахҭысқәа, иаҳҳәап, амашьына маҷк ауп иагу, аха убри хәыҷык игәаҭаны дақәтәан дныҟәартә еиԥш аамҭа иоуа, мамзаргьы иԥсахтәуп ҳәа ианиашәҳәа ианиԥсахуа? Амашьынаҿы иоуп, уажәы зынӡа не опасно ҳәа изышьҭоу запчастьқәа ибжьысны иҟазаргьы уаланыҟәар ауеит, аха в основном тормозқәа ҳрыхәаԥшуеит, аходовой, несущие, уажә зынӡа иопасныйзар, ргәы рҽанаҳҵоит, нас иара иԥсахуазар, имыԥсахуазар, уи иара иӡбоит. Баҭал Гындиа иҳәоит, амашьына ҟаҵара рнапы алакуижьҭеи акыр шааҵуа, аха дара рахь аусура ҳәа идҵаало шмаҷу, аиҳаракгьы ирыго амашьына аелектроникеи адиагностикеи ртәы здыруа аспециалистцәа шракәу. Асервис мҽхакы ҭбаала аус аурц азы иахәҭоу акадрқәа рыла еиқәыршәазароуп, иҳәоит иара. Ус ҳара аӡәгьы дҳадымҵалаӡац шаҟаҵои, абра 20 шықәса раара ҵуеит аус ауеижьҭеи, ус аӡәгьы дҳадымҵалаӡац. Ибзиан аус зуа, издыруа маҷуп Аԥсны. Амотористцәа дҳамаӡам, аелектрик ишысҳәаз еиԥш, убри азыҳәа ҽа ҭыԥк ахь дцар акәхоит ауаҩы иаҳзааиз, машьына ҟаиҵарц азыҳәан. Что загонят, ты то и делаешь, ты работу не выбираешь, что у тебя записали, то ты должен делать. Здесь нету хочу, не хочу. Конечно, сейчас современные машины, они уже очень там компьютеризировано это всё, и очень, конечно, сложнее уже. Даже элементарно колодки поменять уже надо там, где, ну, компьютер, врач повышает свою квалификацию, любой, как бы, ну, учитель, любой педагог. Также и здесь ты постоянно должен себе повышать уровень квалификации. Если ты на одном месте будешь «Жигули» только и чинить, и всё. В любой работе. Акадрқәа рызҵаара ҭҵаауа ҳадҵаалеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь. Ара иаурышьҭуеит амашьынаҟаҵаҩы изанааҭ ала астудентцәа. Ҩышықәса ҵуеит ари аколлеџь аҿы апрактика ахьымҩаԥырго асервис маҷ рзыҟарҵеижьҭеи. Дара лабҿаба иддырбоит амашьына аус шадулатәу. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҩбатәи акурс астудентцәа араҟа рдыррақәа аадырԥшуан. Ауадаҟны иаҳҵо адагьы, идҳарбо ада, уи нахыс иҳамоуп абас автосервис, машьына ааганы абри ауадаҿы иаҳҵоз, идҳарбоз, напыла, ахәыҷқәа напала еимырхар ауеит, насгьы агьежьома аԥсахра азыҳәан, иара ишахәҭоу аныҟәгара азыҳәан балансировка ҳәа захьӡу ааҵага ҳамоуп, мамзаргьы иара адвигатель ԥхасҭаханы иҟазар изламыхуа ҳамоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан ишьҭыхгақәа акы ҳамоуп, ҩба ҳамоуп, изхысҳәаауа зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ахәыҷқәа нас ианааилакгьы автосервис аҿы иҳауа џьаҳшьоит, избанзар зегьы-зегь рыла ҳахиоуп. Уажәтәи аҿар иааиуа, аиаша азыҳәан, даара иазҿлымҳауп, избан акәзар, уажәтәи аамҭазы измам амашьына уаҩ даҟаӡам, убри аҟнытә даара иазҿлымҳан иааиуеит, ари закәу иазҵаауеит, ани закәу иазҵаауеит, иара аусурагь ҳалагоит ҳәа акәым, иара дара рхаҭа рхазыҳәан иазҵааны еиҭалогьы уаа рацәаҩуп. Астудентцәа ҳнырҿцәажәоз ирҳәеит уи иалго зегьы рзанааҭ ала аусура хықәкыс ишрымам. Мне машины стали были интересны, уже потом так получилось, сюда попал. Я планирую на себя работать, для себя это изучаю, чтобы свою машину ремонтировать. Вот вкладыши шатуна, чтобы он смазывался хорошо. Кольца. Где это кольцо? Маслосъёмное кольцо, чтобы масло не попадало в саму цилиндр. И компрессионные кольца, чтобы топливо лучше горело. У меня отец тоже автомеханик. Вся семья связана с автомеханиками, вот я тоже пришёл. Пригодится в жизни. Нужно развиваться, чтобы самому тоже знать для своей машины. Много работ практических, то есть хватает обучения, чтобы обучиться профессии полностью. Абасала, ирацәамзаргьы ари аколлеџь аҿы ирааӡоит аԥхьаҟа зус иазҟазахо аспециалистцәа. Ишьҭыҳхыз атемаҿы ҳара хықәкыс иҳаман амашьына рныҟәцаҩцәа автосервисқәа русушьа ахьынӡарзыманшәалоу аилкаара. Атема анҭаҳҵаауаз иаҳбеит апроблема шыҟоу. Иҳамаӡам амашьына маркақәа зегьы ҭыԥк аҿы иҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа. Иҳацәмаҷуп аелектроника иазҟазоу специалистцәа. Убри аан акадрқәа аузышьҭуа аҵараиурҭа ҳамоуп, аха рзанааҭ ала аусура иашьҭоу рацәаӡам. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ацитрустә шәырқәа рыла ибеиоуп, урҭ рахьтә ҳтәылаҿы амандарина ауп мҽхакы ҭбаала иаадрыхуа. Амандарина ишшәыру ззымҭиз уи ашәырӡ алхра рҽазыркит. Анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы Амра Зарандиаԥҳа ишәзеиҭалҳәоит амандаринатә шәырӡ аҟаҵара знапы алаку ишрықәҿиои, насгьы аҭыԥантәи акрыфарҭақәа рҿы уи ахьынӡауԥылои ртәы. Аԥсны аимиџь иузаҟәымҭхо шәыруп амандарина, егьырҭ ашәырҵлақәа ирҿурԥшуазар, иара ҳтәылаҿы еиҳа ирацәоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәырхкы амандарина азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа рыҭира залшом, изларацәоу ала. Убри аҟнытә Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ ауп Аԥсны иаадрыхуа амандарина ахьырҭиуа. Аха сынтәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ауааԥсыра ршәырабжь ааԥнеиԥш ирзымҭиӡеит. Аӡәырҩы рҽаҩра рыдхалеит, рбаҳчақәа уажәгьы иҩеижьӡа игылоуп. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ақыҭанхамҩатә наплакы Софиаҿы 540 тонна амандарина еиныргалеит, 100 тоннак раҟара ҿымхкәа иаанхоит. 90% мандарина мы вывезли. Мы собирали почти 2 месяца, мы не собрали тот мандарин, который был более некондиционный, нестандартный. Всё равно остались, мы выборочный сбор проводили, и из-за этого остались более такие больные, чёрные мандарины. Сейчас похолодания идут, они осыпаются, дереву не вредит. Это кажется, что много мандаринов якобы осталось, но на самом деле по тоннажу это максимум до 100 тонн. Позапрошлом году оставалось, но не столько, сколько в этом году. Там на тонн где-то 40-50 меньше, ну, тонн 60 где-то. Амандарина ззымҭиз ауааԥсыра рыбжьара ирацәаҩуп уи ашәырӡ алызхуа. Иҟоуп амандарина абаҳчаҿы иззеиҭаҳам, аха ашәырӡ азыркуа. Урҭ иреиуоуп Иашҭхәа инхо Сарицанаа рҭаацәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аҩнаҭа ианаҭа аамҭазы ахәыҷқәа ашкол ахь иҟан, аԥшәмацәа амандарина ацәырҳәра иаҿын, уи ашәырӡ алырхырц. В течение дня, если сидеть, скажем, ящиков семь почистим, семь ящиков даёт 30, 37 банок, где-то вот так. А так за сезон, ну, весь за мандариновый сезон мы тонна 3, 3,5 вот так чистим. А где реализовываете потом, куда сдаёте? Ну, это иногда по интернету, интернет помогает, иногда вот уже есть знакомые, гостиницы, которые, Пацхи некоторые. Ну, здесь по Сухуми очень мало, не хотят. А так Гагра, Пицунда очень, ну, любят. В этом году 3-литровая банка с банкой вместе я за 300 продаю. Ну, банку тоже я покупаю. А так, если банки с возвратом, 250. Анаҩс амандарина аӡалхга иҭалҵоит ашәырӡ алхразы. Уи шыҟалҵо дазааҭгылоит аԥшәмаԥҳәыс. Я сейчас чищенный мандарин пропускаю через соковыжималку. Основной сок отсюда выходит, а мякоть остаётся вот здесь. Сейчас мы вытащим. И мякоть ещё раз пропустим через дуршлаг, чтобы густота была и вкус. Анжела ажьтатеи ашәырӡи еилалҵоит, нас амца иақәлыргылоит, ианааилашлак абанка иҭаҭәаны иалыркуеит. Кипятится, сразу наливаем банки, закрываем. Долго не кипятим, да? Не, долго не кипятим, оно потом горький будет. Сок это такое, вот, горечь даёт. А воду или сахар что-нибудь добавляете? Ну, если я сейчас большое количество сделаю, например, семь ящиков за раз почищу, сделаю, ну, там на 100-литровый котёл, ну, где-то литров 10 воды и килограмма 3 сахара. И всё. А банки стерилизовать не обязательно. Главное их хорошенько помыть и высушить под солнцем, чтобы они были сухие. Ашәырӡ 3 литрак зкуа абанкақәа ирҭалҭәоит, нас ибжьымсырц ахьшәашәараҿы илыргылоит. Они хранятся долго. Я скажу, года полтора может храниться. Ну, желательно, чтоб солнце не попало. Если солнце будет слишком, ну, они могут лопнуть. Амандарина иалху ашәырӡ аҭааҩцәа ирыдыргалоит акрыфарҭақәеи аԥацхақәеи рҿы, убас акрыфарҭа Нарҭаа рҿы ахәыхкынҵа арыжәтәқәа ахьану амандарина ашәырӡгьы ануп. Уи 170 мааҭ иаԥсоуп, аҭааҩцәа иаҿарҵар рылшоит. Лассы-лассы иргома, иазҿлымҳаума, насгьы шәара ӡынгьы-ԥхынгьы ирыдыжәгалома? Аиеи, ҳара иҳагӡам ахаҭагьы, избанзар иазҵаауеит реиҳарак аурысцәа, ӡынгьы-ԥхынгьы ҳамоуп, аԥхынра иаҳа ицоит, нас аӡынра аҵкьыс аԥхынра иаҳа дара рацәоуп, аурысцәа иргәаԥхоит, ианцогьы иргоит. Литраки бжаки зҭаху дыҟоуп, литракны изго, еиҳаны изго ауп, иргәаԥхоит, бзиа ирбоит. Шәара иабашәхәо иара ахаҭа? Ҳара частно иаҳзааргоит, частникцәа. Аҩны аҵаратәуп иара. Уажә иаҳҳәап, 3 литрак иҟоу абанка шаҟа ҳәа ишәыдышәкыло шәара? 150 мааҭ ҳәа. Агьама иахырҳәаауа ишԥарбо? Иргәаԥхоит зегьы, ҳаргьы ираҳҳәоит, амандарин асортқәа зегьы еиԥшӡам. Акы хәыҷык иахаҵәашәа иҟоуп, егьи иаҳа иаҿыхаашәа иҟоуп, амандарин асортқәа шеиԥшымгьы рзеиҭаҳҳәоит иззымдыруа рзы. Аԥацха анасыԥ абараҿгьы амандарина иалху ашәырӡ рымоуп, аҭааҩцәа ирыдыргалоит, араҟа иазгәарҭоит аҭыԥантәи ауааԥсыра раасҭа аԥсшьаҩцәа рыбжьара иаҳа азҿлымҳара шамоу уи арыжәтә. Амандарина сок бзиа рбоит даараӡа, аԥсшьаҩцәа иаҳагьы пату ақәырҵоит, иаархәоит. Граммовка, например, литрак ҳҭиуеит, 300 мааҭ иаԥсоуп. Даара ихаауп асок, частникцәа рҿы иаҳгоит иара. Аԥсацәа нас иааиуа иаҳа лимонадқәагьы бзиа рбоит. Абри амандарина сок аурысцәа иаҳа иргоит. Мызкы 100 литрак еиҳангьы иаҳҭиуеит. Аԥхын 100 еиҳауп, 200 рҟынӡагьы анеиуа иоуп уҩызагьы. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иаадрыхуа амандарина зегьы ԥынгылада Урыстәылатәи аџьармыкьахь ацәыргара мариаӡам. Уи азы ҳреспублика аҩныҵҟа зымҽхак ҭбаау анаплакқәа ҳаԥҵатәуп. Асовет аамҭазы аус зуаз, ашәыр здызкылоз азауадқәа рызхьаԥшра аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Аҳәынҭқарра абиуџьет ала абарҭ зегьы-зегьы ашьақәыргылара даара ирацәоуп, аха иҟоуп даҽа хырхарҭак аинвестициақәа. Абра асклад анаҟаз аҳәынҭқарра ахада иман аиԥылара, Аԥсны иалҵыз ауаа абизнес иалахәу, нас абарҭ аинвесторцәа ҳасабала Аԥсны ацхыраара азҭартә еиԥш иҟоу. Убырҭ аиԥылара анаҟало азыҳәан, аамҭа азыҳәан абарҭ ацифрақәа азҳархиоит, шаҟа гектар Аԥсны иҟаз, раион цыԥхьаӡа мандарина иаҵанакуаз, шаҟа аалых ҳауаз, иахьа иҟоу абарҭ, абри разница гәаҭан, нас араионқәа, нас ахадарақәа алахәын, убырҭ ҳара ҳаимадара, нас адҵа шҳаиҭаз ала, ишьақәҳаргылароуп шаҟа гектар, шаҟа дгьыл иахьа иҳамоу, абарҭ ацитрус иҭоуҳартә иахьыҟоу, иацҳҵартә иахьыҟоу, анаҩсан абри аалых анапы адкылара, нас аус адулара азыҳәан ауаа ирцәыбжьымсыртә еиԥш. Ацитрустә шәырқәа Аԥсны аус рыдырулоит досу ишрылшо, аха уи аҳәынҭқарра азҵаара азаӡбаӡом ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр. Аха иахьа ҳа ҳазҿу ари ҳапрограмма ҳбиуџьет иаҵанакуа 800 миллионк есышықәса иҟаҳҵо, анаплак хәыҷқәа ҟаҳҵоит, аҩнаҭа аҟны ҩба-хԥа ҩнаҭа ма тоннак аҟынӡа асокқәа ахьаҟарҵогьы ауп, нас абанкақәа ирҭаҭәаны, нас анаҩсан иалырхуеит, иара иалҵуа лафахәы наҟ инаргоит, нас ирҭиуеит, уи иаӡбаӡом аҳәынҭқарратә масштаб аҟны иҟоу. Ари имаҷӡоуп рхы иадырхәо амандарина, ҳаргьы абри ҳапрограмма иалахәуп 12 наплакы, амандаринагьы ашәыргьы иалхны ирҩаны иҟаҵаны, нас ара аҭыԥантәи џьармыкьа анирҭиуа аԥсшьацәа ауаа, аха уи имаҷӡоуп амасштаб ала. Ҳа ҳазлацәажәо, нас, Аԥсны иаарыхуа зегьы-зегьы напы аус адыруларатә еиԥш, анкьа Асовет ҳәынҭқарра шыҟаз, уи ҳазлацәажәо азаготовка ҟаҵаны аҳәынҭқар анхаҩ иҟны амандарина аахәаны исҭиуеит ҳәа аԥара хҭынҵаны аҳәынҭқар иҟанаҵаргьы, анаҩсан иара проблема усгьы ыҟоуп аҳәааҿ, иара усгьы аҭира иузымҭир, ара наплакы аҟамзар, аҳәынҭқар ицәыбжьысит, уи аразница рацәоуп ҳәа исыԥхьаӡом, аҳәынҭқар ицәыбжьыси ауаҩы ицәыбжьыси. Убри аҟынтәи зегь раԥхьа иргыланы аус адуларҭа ҟаҵатәуп, ибжьымсыртә еиԥш ирыдкыланы аус ахьадыруло. Иҭиӡамкәа иаанхаз ацитрустә шәырқәа зегьы аус рыдулара уадаҩхоит, аха ҳанҵамҭа ҿырԥштәыс иганы амандарина бжьымхкәа ашәырӡ алхра зыӡбо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлар ауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Сара Фатима Гергиаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган.